Merci de rester fidèle à nos programmes. Voici les titres du journal. Le consortium Femmes Red Plus Togo forme les femmes sur la fabrication des foyers améliorés. Les membres des CDQ de la ville de Tsévié sont en formation sur leur rôle et responsabilité. La journée de lutte contre le travail des enfants a été célébrée le 12 juin dernier. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Mesdames, Messieurs, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. Dans le cadre du projet de promotion des foyers améliorés dans les ménages du Togo, le consortium Femmes Red Plus Togo et la direction régionale maritime de l'environnement ont sensibilisé les femmes ce 14 juin sur les changements climatiques et l'économie du combustible. Tatiana Bafeya, représentante du CF Red Plus dans la préfecture du Zio. Ce matin, évidemment, nous avons formé une trentaine de femmes sur la fabrication des foyers en banco et nous avons également distribué des foyers améliorés à charbon de bois. L'objectif, c'est d'amener les femmes à économiser au maximum le charbon. Et nous voulons réduire la consommation du combustible. Et ça, c'est dans le cadre de la protection de l'environnement, la réduction des gaz à effet de serre. À travers cette formation, nous voudrions que les femmes puissent répliquer ces foyers chez elles, qu'elles puissent aider aussi d'autres femmes qui ne sont pas venues à la formation à fabriquer ces foyers à charbon de bois ou bien à bois de chauffe. Oui, ces foyers permettent de réduire considérablement l'utilisation du combustible. Toutes les participantes à cette rencontre sont reparties chacune avec un foyer amélioré à Soto. Madame Bafeya leur a demandé de bien l'entretenir. Le foyer amélioré à Soto, c'est un foyer qui économise le charbon à au moins 50%. Pour l'entretien, on n'a pas besoin de mettre de l'argile dedans. Il suffit juste de le nettoyer et la céramique à l'intérieur, on n'a pas besoin de coller encore d'autres couches d'argile. Donc vous nettoyez tout simplement quand c'est sale. Oui, maintenant l'extérieur est fait en tôle et l'extérieur on peut le laver à l'eau et à Omo. On peut également passer un peu d'huile là-dessus. Comme ça, on laisse au soleil pour que ça brille. Quand l'entretien est bien fait, ça ne se rouille pas et c'est un foyer qui dure longtemps, au moins 5 ans. Tatiana Bafeya, représentante du CF Red Plus dans la préfecture du Zio. La voix du Zio. Les membres des bureaux des différents comités de développement des quartiers de la ville de Tsévié sont en formation de 2 jours depuis ce mercredi 14 juin. Après leur installation officielle il y a quelques mois, la mairie appuyée par le PRODEG de la coopération allemande au Togo a organisé un atelier de renforcement de capacité à leur endroit. Yao Aoumé, conseiller technique national sur le programme Bonne gouvernance et décentralisation de la GIZ à Tsévié. L'objectif de cet atelier, c'est de renforcer les capacités des membres des bureaux de CDQ qu'on a accompagnés à élire pour leur permettre de réaliser les missions qui leur sont assignées et de leur donner certaines informations de base concernant leur rôle et mission, de leur parler un peu de la relation qui existe entre les CDQ ou bien qui doit exister entre les CDQ et la mairie et comment ils doivent travailler en collaboration avec la mairie, de leur parler un peu de comment identifier les problèmes au niveau de leur quartier, comment les transformer en projet et avoir les éléments de base pour rédiger un projet. On veut leur parler aussi de comment ils peuvent mobiliser la population, comment ils peuvent animer les différentes réunions et comment ils peuvent rapporter ces différentes réunions. Voilà les 4 grands thèmes que nous allons aborder avec eux durant 2 jours. La dynamisation des CDQ de la ville de Tsévié entre dans le cadre de la mise en œuvre du plan de développement communal de notre ville. Un processus appuyé par le PRODEG de la coopération allemande au Togo. Nous avons accompagné le processus de dynamisation avec plusieurs étapes, avec l'installation d'un comité préparatoire pour revoir tous les tests, mobiliser la population jusqu'à l'adoption des tests, à l'élection des membres. Et maintenant, c'est les membres élus que nous sommes en train de former. Et ça aussi, ça fait partie du processus de dynamisation. Après l'installation des bureaux, il faut renforcer leur capacité. Donc, nous essayons de leur apporter des informations techniques pour qu'ils puissent exercer leur activité. Maintenant, quitte à la mairie de voir s'il y a encore d'autres préoccupations que la GZ peut aider à régler. Seulement, il faut que ces préoccupations aussi cadrent avec les objectifs de la GIZ. Donc, nous allons travailler de concert avec la mairie pour voir ce qui peut être fait au bénéfice des CDQ, dans l'intérêt de la commune et aussi en rentrant dans le cadre des activités ou bien des indicateurs de la GIZ. Yao Aoumé, conseiller technique national sur le programme Bonne gouvernance et décentralisation de la GIZ à Tsévié. Les membres des CDQ de la ville de Tsévié vont, durant les 2 jours de formation, être imprégnés de leurs responsabilités. Ils vont devoir relever les défis. Akiti Dotier, secrétaire général de la mairie de Tsévié. Nous attendons qu'après cet atelier, que les acquis de cette formation soient mis en œuvre par l'ensemble des CDQ. Ils connaîtront bien leur rôle, leur rapport. Il est nécessaire maintenant que après cette formation, qu'ils se mettent à l'œuvre et que les rapports entre CDQ chefs, entre la population, la mairie, que ces rapports s'améliorent de jour en jour et que les problèmes liés à la gestion d'ordures dans les quartiers, aux problèmes d'entretien dans le quartier, que ces petits problèmes connaissent déjà des solutions. Nous attendons d'eux qu'ils se mettent à l'œuvre, ne serait-ce que pour des travaux communautaires. Nous pouvons citer un exemple. Le premier samedi du mois, nous voulons voir si la population puisse sortir avec eux ensemble, entretenir leur propre quartier. Ça sera un test. C'est pourquoi ils doivent améliorer leur rapport avec le chef, avec la population, pour que le travail puisse se faire en harmonie et de façon croissante dans le quartier. Akiti Doche, secrétaire général de la mairie de Tsévié. Tous les enfants n'ont pas la chance d'avoir une enfance heureuse. Certains, compte tenu de la pauvreté de leurs parents ou tuteurs, se livrent à de durs travaux pour satisfaire leurs propres besoins et ceux de leur famille. Le travail des enfants dans ces conditions est une violation dénoncée par l'Organisation internationale du travail. Depuis 2002, cette organisation conscientise la population sur ce phénomène qui nuit à la santé et au développement des enfants. Adjamagbo Koshi René Foufo, assistant en développement social et chef de la division régionale de la protection de l'enfance à la direction de l'action sociale. Ce qui a conduit à l'initiation de cette journée, c'est que le monde entier, ce n'est pas seulement en Afrique, dans nos pays, en Europe et partout, on a réalisé qu'on emploie les enfants dans les travaux générateurs de revenus de façon qui nuit à leur santé mentale, physique, psychologique. Nous pouvons citer le cas des travaux agricoles, le cas de l'enrôlement des enfants dans les forces armées, le cas même des enfants en prostitution. Tout ce que je viens de citer là, vous pouvez vous-même réaliser les conséquences négatives que cela peut avoir sur le développement des enfants et par là, le développement même de notre humanité. Voilà pourquoi depuis 2002, l'OIT a lancé, disons, cette journée qui se fête chaque 12 juin. C'est pour créer, maintenir un mouvement mondial contre les pires formes de travail de l'enfant. Et c'est pour aider à, disons, retirer les enfants du joug des travaux qui nuisent à leur développement, à leur bien-être. La journée de lutte contre le travail des enfants est célébrée le 12 juin de chaque année. Occasion pour les associations et acteurs impliqués dans la promotion de l'enfance de sensibiliser les uns et les autres sur les travaux néfastes au développement des enfants. Dans nos milieux ici, il y a des cas avérés. Quand nous prenons les travaux champêtres, les enfants doivent aider nécessairement leurs parents dans leurs travaux générateurs de revenus. Mais les enfants ne doivent pas devenir des métayers. Mais vous allez constater que dans nos villages, on envoie les enfants même très tôt au champ. Ils travaillent avant de revenir pour aller à l'école. Ils reviennent. Les travaux champêtres, vous savez que ça abat. Et l'enfant va à l'école pour aller somnoler, il ne pourra rien apprendre. Et cela hypothèque son avenir. Les week-ends, les enfants doivent aller au champ, effectivement. Mais on leur donne des travaux comme on donnerait à quelqu'un qui serait payé. Donc c'est souvent des travaux qui dépassent leur capacité. Nous ne sommes pas contre les contributions que les enfants doivent donner aux parents dans leurs activités génératrices de revenus. Mais nous, nous sommes contre le fait que ces enfants soient exploités, que ces enfants soient mis dans des situations qui compromettent leur santé mentale et leur scolarisation. Cela existe dans les activités commerciales où les enfants sont devenus des portefaix, des enfants sont des transporteurs de casiers qui dépassent leur capacité, disons, de charge. Que faire alors lorsqu'un cas de travail inapproprié d'enfants est récurrent dans notre entourage? Nous avons dans nos quartiers des organisations communautaires comme les comités de développement de quartier CDQ, les CVD. Et ils sont formés souvent contre ces pratiques-là. Quand on réalise ces choses, il faut signaler ça à ces structures communautaires pour que des contacts individuels soient réalisés avec les parents ou les tuteurs des enfants qui se donnent à ces pratiques-là, dans le but de les conseiller pour un changement de comportement. Les mêmes structures servent d'appui pour nous, nous, les services techniques, pour organiser des rencontres de sensibilisation à l'endroit de l'ensemble du public contre, disons, ces pratiques-là. C'est ce que nous faisons à part des lois qui existent. Le Togo, dans son code de travail, a prévu des dispositions. Dans le code de l'enfant au Togo, il y a des dispositions qui sont prises contre ceux qui viendraient à pratiquer ces choses-là. Il y a des dispositions d'amende et d'emprisonnement qui sont prévues pour ça. Les parents et tuteurs sont appelés à jouer pleinement leur rôle en prenant bien soin de leurs enfants. Ce qu'on peut dire aux parents, c'est que les enfants sont nos richesses. C'est des dons de Dieu. Ce qu'on ne peut pas faire soi-même et qui est un don de Dieu nécessite de véritables soins. Si nous le comprenons comme ça, nous ne pouvons pas livrer nos enfants à des travaux qui vont compromettre leur santé. Donc que les parents comprennent que les enfants qu'ils ont, c'est des atouts que Dieu leur donne et il faut aujourd'hui les entretenir, les mettre à l'école, les nourrir convenablement, les faire rentrer dans des tâches qui les éduquent, qui les forment, que dans des tâches qui compromettent leur santé. Si nous le faisons comme ça, ils deviendront des adultes responsables, des adultes qui puissent prendre soin de nous-mêmes après. Adjamagbo Kossi René Foufo, assistant en développement social et chef de la division régionale de la protection de l'enfance à la direction de l'action sociale. La Voix du Zio. Quels sont les instruments de musique classés dans l'organologie? Denakpo Koku, ethnomusicologue. Dans l'étude des instruments de la musique qu'on appelle organologie, les instruments de musique sont classés en quatre catégories. Il y a d'autres catégories, mais les quatre là sont reconnues. Il s'agit des membranophones, des cordophones, des idiophones et des aérophones. Au sud, nous avons plus, au sud du Togo, nous avons plus de membranophones, des instruments lourds. Une membranophone est un instrument qui comprend une caisse de résonance et une membrane que nous appelons vulgairement peau. Et c'est sur la peau là qu'on percute et la caisse de résonance donne le son. Denakpo Koku, ethnomusicologue. Fin de ce journal, merci à tous de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Charlotte Tanfaya. Le rappel des titres. Le consortium Femmes REDD Plus Togo forme les femmes sur la fabrication des foyers améliorés. Les membres des CDQ de Tsévié sont en formation sur leur rôle et responsabilité. La journée de lutte contre le travail des enfants a été célébrée le 12 juin dernier. Nous vous quittons avec cette citation de Lord Robert Baden-Powell. Ce n'est ni la richesse, ni le succès, ni la satisfaction égoïste de nos appétits qui créent le bonheur. Vous y arriverez tout d'abord en faisant de vous, dès l'enfance, des êtres sains et forts. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zio. Radio Horizon du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ miaƒe gbedonamewo. Eyi agade be mia ase dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Charlotte on Fire ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Tsevie Mary dɔwɔƒea de tutuɖo aɖe tome na dunenyo habɔbɔwo le Tsevie. Red Plus Togo wɔ tutuɖo na nyɔnuwo ku ɖe foyer amélioré alo adokpo tɔxɛ ŋu le Tsevie. Nu kae nye délégué du personnel ƒe dɔdeasiwo? Dɔsewo takpɔla ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Tsevie Mary dɔwɔƒea le ɖekawɔwɔ me kple GIZ hatsotsoa de ŋkeke eve tutuɖo aɖe tome na CDQ alo dunenyo habɔbɔwo le Tsevie. Tutuɖo sia ƒe taɖodzinue nye kpekpe ɖe dunenyo habɔbɔwo ŋu hena woƒe dɔawo wɔwɔ nyui. Aƒetɔ Awume Roland, GIZ ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka, ɖe nume ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Taɖodzinu ke le nyi be midze mia awɔ tutuɖo viɖe na wo ne woate ŋu asrɔ̃ nu aleke woawɔ wo dɔ ɖoa. Midza ƒo nu tso dɔdeasi ke kpɔ ŋkume na CDQ o. Edu ne nyo. Nu kae nye dɔdeasi ke kpɔ ŋkume na ame yiwo ke le bureau de CDQ-a me o. Mia ƒo nu tso kadodo kae nate nɔ mairie kple du ne nyo ha bɔbɔwo dome o. Ne Tsevie dua me ŋkɔgbe yi ke woawɔ dɔ asi ɖe asi me ɖo. Aleke woate ŋu aŋlɔ projet alo ɖoɖo le wo me kɔwo me. Enu yiwo ke woate tsɔ wɔ edɔwoa mia akɔe nɔ. Aleke woate ŋu ayɔ amewo, aleke woate ŋu aƒo nu na amewo abe wo animer réunion kple tsɔ ƒetea mi dza ƒo nu tso neneme nuwo. Eye ne wowɔ réunion vɔ alo wowɔ bɔbɔ vɔa, aleke woate ŋu de dzesi neneme nuwo ke be wowɔ rapport a, mi dza afia wo ɖeka eve ɖewo. Magblɔ be azɔli ke zɔ mi lea, mi kpe ɖe mairie ŋu ke mairie tsɔ ɖɔ CDQ ɔ ɖo le ekɔ wui atɔ me. Ekpɔtɔ 12 quartier mia va wɔ. Vɔa 15 quartier ma mi be mia ana wo tutu ɖo ne woate wɔ wome dɔ. Ekema mi ma wo ɖe akpa etɔ vɔa ŋkeke ve miatsɔ wɔ tutu ɖo ma na wo. Donc enyi azɔli ɖe ke zɔ mi ɖe me enu wuwu ke mi kpe ɖe ŋu woɖɔ CDQ ɖoa mi ɖo la awɔ tutu ɖo nɔ ade ŋusẽ wo kɔ awɔ leke woawɔ edɔ ɖoa. Ewɔ yɔyɔ na dukɔawo ɖe eɖe tsɔ le Tsevie dua ƒe ŋkɔgbedede nyawo me. Yɔyɔ tɔxɛ ko mawɔ na Tsevie dukɔa elabe ame ɖeke menya tso le afi ɖeke va tu Tsevie du na mi gbeɖegbeɖe o. Duɔ Tsevietɔwoe na atso, Tsevietɔwoe na tu Tsevie dukɔa. Nɔka ne Tsevietɔwo tsoa ema yi me ya ame kpɔtɔewo se agbeloetɔwo woa kpe ɖe mia ŋu be mia tu Tsevie dukɔa. Ŋka biabia alo yɔyɔ tɔxɛ ke mi ne nɔ be bureau de CDQ-a me yawo ɖeka koe dza te wɔ dɔ. Bureau de CDQ-a ne mi tsɔea ame wɔme adre ye le eme. Ne mi tsɔ commissariat au compte tsɔ kpea ele ame wɔme etɔ̃. Wo ƒete le ame ewo. Ame ewoa mia te wɔ ŋgɔgbe dede me dɔ ɖe enu ya mo. Woawo ɖeko woa anyi kplɔlawo na mi afia mi leke mia awɔ nui ɖo eye dukɔa ƒete woa nɔ megbe dome na neneme bureau ne woate ŋu akpɔ ŋgɔgbe dede le wo me dɔ me ne miame kɔwo me woate kpɔ ŋgɔgbe dedewo. Le kpɔɖeŋu mea ne wobe wone to ne dzra egbɔ me ɖo le ame wɔme ewo ma ke me yɔ ɖeke mate ŋu wɔ neneme dɔ o. Nɔka ne wowɔ yɔyɔ na mia, mi ɖo atso ɖo ŋu. Ne yɔyɔ ɖe sia ɖe kɔ na mi kɔ mi ɖo atso ɖo ŋu ne miate ŋu wɔ dɔa ne miame kɔ me nakpɔ ŋgɔgbe dede ne miame tsevia ne kpɔ ŋgɔgbe dede ɖo. Esiae nye Aƒetɔ Awume Roland, GIZ ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Akiti Dotse, Tsevie Mairie dɔwɔƒea ƒe nuŋlɔlagã, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe tutuɖoa ŋu. Mía kpata míedo dzesi be le kɔwo mea, ɖoɖowo wɔ va be kametiwo ne CDQ-a woatrɔ wɔ wo ye atrɔ tsã kplɔlawo ye préfet bubutɔ na ɖaseli gbalẽwo. Dɔwo tsɔ de woƒe asi me. Aleke wola wɔ dɔa ɖo? Nɔnɔme ko wola tsɔ wɔe o. Kadede me ko anɔ keŋ be woatsɔ wɔ dɔa kple mairie. Leke woate ŋu do dzesi woabe kuxiwo ɖo le kɔa me eye afɔɖeɖe ka wola te ŋu wɔ ne woabe kuxia woate ŋu kpɔ ɖoŋuti nɛ o. Neneƒe be nusɔsrɔ̃ yawoa ye GZ kple mairie wowɔ ɖoɖo be le ŋkeke yawo mea woasɔ tutuɖo ya ana wo loo. Míabe taɖodzinue nye be le tutuɖo megbea woado dzesi woabe dɔwo ye afɔɖeɖe ko woate ŋu wɔ ne ehiã wo be ɖoŋutiɖoɖoa woate woatɔe dzi. Míabe didie nye be kɔa mea kple wo kple fia kple kɔmeviwo katã woawɔ ɖeka. Ƒoƒosese ɖeka la nɔ bena dɔwo le kɔa me, kuxiwo le kɔa mea woakpa ŋkɔ wo ye wola adze edzi ye woatsɔ le afɔɖeɖewo kpɔ be mairie ate ŋu kpe ɖe wo ŋuti le nɔnɔme ɖe me, le susuɖeɖe me, le goe aɖeke me hã, woate ŋu afɔɖeɖe wɔm. Du ne nyɔ be habɔbɔa eke le ele kɔ mea, woawɔ dɔ. Woabe dɔe nye bena nu nuwo ko mele sɔsɔm le kɔa mea, woate ŋu eŋuti dɔ. Ta míabe didi ye be le tutuɖoa megbea, woadze woabe dɔa dzi eye woabe dɔa naze, woabe dɔa nayi ŋgɔ. Esia nye Aƒetɔ Akitsi Dotse, Tsevie Mairie dɔwɔƒea ƒe nuŋlɔlagã ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Dieudonné Manyebo, Ŋɖanyi CDQ ƒe zimenɔla, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Tutuɖo ya ede mía dzi sugbɔ. Egɔme nye bena mí la nya be míabe dɔ ɖe asia edre mí ku susu mí ɖewo kpe nyi be leke mí la wɔ ekɔa me la de ŋgɔ ye nyi míabe nya. Míabe nya mu kã politiki be nya o. Míabe nya mu kã be ɖe amea so fiya alo amea wɔ le. Leke mí la wɔ ye ekɔa la de ŋgɔ. Ne ekɔa gbe de ŋgɔ kpoa, egɔme nye se be tsã ele de ŋgɔ yɔ ye le veve ɖe na mí. Wole ɖe fiɔ mí ame ne wole CDQ mea, ame sia ame be dɔ ɖe asi. Eke ne kea, président be dɔ, secrétaire tɔ, trésorier, trésorier adjoint, vice président, conseiller wo ku ɖe woabe dɔwɔwɔ kpɔ efiɔ gbɔ alo sɔ kpɔ dukɔa gbɔ. Leke mí la nɔ agbenɔnɔ ke mía ɖe fiɔ. Ne wofiɔ mía, míaze míakpɔ be ne míyia míaƒe kɔa me fiwo ne ƒo ɖia, míadze agbagba mía ŋutɔ míaŋlɔ viɖe, míadzrae ɖo hafi ne kpeɖeŋu la so afi ɖe kpoa ne va so afi ɖe. Ye mɔɖeɖe le na mí sɔŋ be ɖe míate biɔ nu. Vɔa hafi ne abiɔ nua, ewò ŋutɔ adze agbagba awɔ ɖe le eŋuti hafi ne ava biɔ nu. Ke ye nye nu yi le veve ɖe na mía ma. Esia nye Aƒetɔ Dieudonné Manyebo Ŋɖanyi CDQ ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Ɖokuze Aku Akɔsiwa, miva kpɔ CDQ ƒe zimenɔla ɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go ku ɖe tutuɖoa ŋu. GZ be tutuɖo ke ɖo anyi be CDQ wo ne kpɔ gome le emea, edo dzidzɔ nam vevie ŋutɔ eye gba do dzidzɔ ne míabe hatsotsoa. Elabe woɖo mí, mí asi ko da mí le tsɔ le edɔa wɔm. Mí menyɔ dɔ ka tututu gobii ye míawɔ. Kɔa ewɔ abe míkpɔna nukekliwo le dɔa me. Vɔa le egbe ƒe ŋkeke me eye míxɔ tutu, mítɔ tutuɖo xɔxɔa, mexɔe se bena míagba yi edzi tsɔ wu eyi leke míawo ŋutɔ mídi tsã. Ela nyɔ nam be. Ame kpɔtɔewo kewo tsã wole wo be woatsa mexɔe se bena ne wotu wo tsã ɖo nene abe míawo ke nenea, edɔa la nya wɔ ne mí eye míabe du du bliboa tsevie bliboa katã akpɔ ɖeɖe. Le tutuɖo ya mexɔa eyi menye be menya président le hatso kɔmitea be ŋkɔa, mekpɔ be meɖo la bɔbɔ ne míatɔwo yi ke be edɔa la nya wɔwɔ. Ye emegbea, projet kewo le mía si, nu kewo la hiã ne kɔa, mí ɖo la li asi eta ŋuti ye mía ŋlɔ wo ye mía ɖe wo ɖeka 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 ye mía yi míabe chef gbɔ mía kpɔ ɖa be ɖe leke mía wɔ ɖo ye nu kewo mí ne kɔa hiã ate su asi ma. Esia nye aƒenɔ ɖokuze aku akɔsiwa. Miva kpɔ CDQ ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Hena kpekpe ɖe beléle na dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí kple nugbegbe le ave gbagba ŋu le míaƒe nutowo mea, Ƒugo Nutome Dudɔwɔƒe si kpɔa dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí nyawo gbɔ le ɖekawɔwɔ me kple Consortium Femmes REDD Plus Togo de tutuɖo aɖe tome ku ɖe foyer amélioré alo dokpo tɔxɛ aɖe wɔwɔ ŋu na nyɔnuwo. Tutuɖo sia si va eme le Tsevie ƒe taɖodzinue nye nyɔnuwo hehe ɖe dokpo tɔxɛ sia ŋu hena kpekpe ɖe wo ŋu le aka kple nake ŋudɔwɔwɔwo me. Aƒenɔ Tatiana Bafea, Ziɔ Nutome REDD Plus Togo Nyɔnuwo ƒe Habɔbɔa ƒe teƒenɔla, eɖe nu me. Ewɔ viɖe vɔ kee mi ɖi sa to kɔƒe kɔƒewo me, mi ɖi sa to duwo me, ƒo nuƒo na nyɔnuwo ku ɖo e le ye miawɔe ye atiwo be soso la ɖiɖi kpɔtɔ. E miabe atiwo fia miabe avewoa wo gbã avewo kekeŋ. Mía ŋutɔwoe le so atia sɔ le mea ka mi le so atiwo sɔ le sa alo mi sɔ le do zo. Ewɔn kekeŋa enyi nu ke le gblẽ nu le mía ŋuti míabe dziawo ŋgba te le dza ɖo ɖoɖo nu o. Donc mi kpɔe be ne mi miɔ tutu ɖo ya na nyɔnuwoa, wola. Ekpɔe gbɔ ne akabe zazã ne ba ɖiɖi kpɔtɔ. Míanɔ ɖina dokpo ɖe sã ke ye mí mía ŋutɔ mí ŋgba li na be ne fifi wɔnɔ. Vɔa adokpo wa ela wɔe be akabe zazã magba sugbɔ ne mí o. Ɛ adokpo ɖe be nyi ne mí gbe wɔ akavi tukui ɖe ɖo eme kpɔa ela ɖa nu, ela ɖa kume, ela ɖa desi. Vɔa fifia ŋkume kɔkɔa na be mí vɛ ƒlena gadokpo vɔa ewa boŋua dzo gblẽna le mía ŋuti sugbɔ. Ɛ egbea mí ɖe fiɔ nyɔnuwo le woate ɖi adokpoa. Ne wodzo yi woa nɔƒewo vovovowoa, woatsã wola gba trɔ va yi fiɔ woa nɔviwo. Aƒenɔ Tatiana gaɖe nu me ku ɖe ale si woalé be na dokpo siwo woma na nyɔnuwo le tutuɖoa megbe. Ɛ adokpo ke mí sɔ va ma ya, mí sɔ mí mɛ be etsã e wozãnɛ ne aka vɔa ŋxɔna aka sugbɔ. Ɛ ne wowɔ aka vi ɖe ɖo emea, wola ɖa akume aɖa desi, ela gba kpɔtɔ ye wola tsi. Ne wodza do si zozo ŋutɔ tsã ko ɖa nua vɔ ye wotsi aka vɔa, wola sɔ sia da ɖo adokpoa gbalo nu vɔa ela esia la ve wola li alo wola li na eviwòwo. Ɛ ne wola lé be na adokpo yɛ fia, mehiã be woafã ba doe o. Ɖeko woatutui nyuie ɖe ye dodomea anyikɔ ye wosɔ wɔe vɔ wome le fi wome. Donc ne wova le fã anyikɔ gbalo sɔ le trea, ela gblẽ adokpoa nɔ kaba. Wola kpe gbɔ atutu eme nyuie ɖe vɔa gakpoa ya wola te klɔe kusi kudo omo. Atrɔ si ami doe nyuie ɖe ade ɖe ŋdɔkusu dzi ne eba ƒu. Ne wole lé be nɛ nenea, medza dzakara na wò o, ela nɔ anyi didi ɖe. Ela te wɔ ƒe atɔ̃, ela te yi ƒe ewo fã. Esia nye Aƒenɔ Tatiana Bafea ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Meke Yawa, tutuɖonalawo dometɔ ɖeka ɖe nu me ku ɖe adokpoa wɔwɔ ŋu. Adokpo ya nyɔnu be dɔ be nyi. Ne wò nya adokpo tutua o, mate ŋu xɔ asu o. Eŋutia míabe adokpo tutua, míbe míafia míatɔ nyɔnuwo. Leke míatsã míte ŋu tuia ne woatsã woatui nene. Ye míatsã mísɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi, mísɔ mía ɖokui na be míate ŋu fia wo dɔa. Eŋutia ye míatsã woyɔ mí le afi ɖea, míatsã míva mífia mi adokpoa. Miatsã miasɔ asixɔxɔ ɖe na enua ne miatsã miate ŋu lée ne miawɔe. Sigbe leke mífia mi egbea, mígba le fia le du vovovowo me. Eŋuti mísɔ eya va mísɔ na mi be miava yi zẽ kpɔ. Miakpɔ leke vivisese le, leke ne wòle zẽa, leke la wɔ ekolomi ne wòle akã be nya ŋutia. Ɛ̃, wò tsã akpɔe. Ne wòkpɔ leke be le kpɔa, ate ŋu sɔ asixɔxɔ na miabe dɔa be wò tsã wòle ate ŋu wɔe. Ye ame sia ame la sun te la te ŋu wɔ adokpo le eɖokui si la ɖa nu le edzi ye akã be ekolomia ye la te ŋu te na mi, ye la do mía dzi viɖe. Mífia nu sugbɔ. Mífia anaketɔ, mífia futsufututɔ, mífia akãtɔ tsã. Donc mígba kpɔ be mía nɔvi kewo wolé ŋku le nua ŋutia, woatsã wogba wɔe míkpɔ fifi. Donc ame kewo te ŋu wɔa nua fifi ye míkpɔ woa, edzɔ dzi na mí ŋutɔ. Mínya be woabe susua enyɔ le nu ke míva srɔ̃ ŋuti. Ne leke mía nɔvi ɖewo te ŋu lé susu le nua ŋuti na ame sia ame la te ŋu lé susu le ŋuti nenea, ela nyɔ ŋutɔ. Donc mído akpe na ame kewo te ŋu lé nua ye wotsã wogba wɔe ye míkpɔa, edzi dzɔ mía tsã ŋutɔ. Esia nye Aƒenɔ Meke Iyawa ƒe enumeɖeɖewo. Nyɔnu gomekpɔla aɖewo hã woɖe woƒe seselelãme ɖe go ku ɖe tutuɖoa ŋu. Enu kewo katã míva kpɔa, edzɔ dzi na mí. Wofia mí adokpowɔwɔ kudo tɔwo. Míatsã míkpla nunya so eme. Ne míyi axomea, míanya aleke míawɔe ɖo. Míawo ŋutɔwo mía nyɔnuwo le kpe ɖe mía ŋuti sugbɔ. Leke míkpɔ nuwo ɖoa, edzɔ dzi na mí. Adokpoa be nya edzɔ dzi na mí. Leke wofia mí ɖoa, medze azã aka tsã o. Medze agblẽ aka ŋuti na o. Ne ele ƒle aka bio wa, o aɖe akume awɔ nu sia nu. Yi mía míakpe yɔ. Mída akpe na dukplɔlawo katã loo. Esia nye nyɔnu gomekpɔlawo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Dɔwɔƒewo ƒe ŋkɔgbedede kple zɔɖeɖe tsoa dɔƒetɔwo kple dɔwɔviwo nɔewo gɔmesese to wɔwɔ ɖe edɔsewo kple dɔɖoɖowo dzi hena ɖoɖo nyui wɔwɔ le dɔƒetɔwo kple edɔwɔviwo nɔewo gɔmesese kple kadede nyui me nɔnɔ ŋua, Togo dɔse ɖoƒe alɔfa 221 wɔ ɖoɖo tɔxɛ ɖe Délégué du personnel alo dɔwɔlawo ƒe nyanuɖelawo le dɔƒetɔwo gbɔ ŋu. Aƒetɔ Amekudzi Mawuli Medaa, dɔsewo takpɔla le Ƒugonutome dɔsewo takpɔƒe le Tsevie, ɖe nu me ku ɖe vovototo si le Délégué du personnel kple Délégué syndical dome. Délégué du personnel ya edɔ tɔgbe nyi le dɔwɔƒe eye itɔwo wone ŋusẽ be la ƒo ŋku le yewo be ŋkɔ me. Ne yewo ɖo hiã ɖe abiɔ yewoƒe ƒetoa yewoato dzi. Ele dzi be enya xɔ ɖe akɔ. Délégué du personnel ya wotɔ tɔwo da ɖe akɔ no abe ame ya ka ɖekea mítsɔ míaƒe ŋusẽ nɛ be ne ƒoƒu le míaƒe ŋkɔ me. Ele kposi be keke Togo dua kpata mate tsi te va nɔ ya ƒoƒo ne woɖo hiã ɖea woayi gouvernement gbɔ oa ye woda ɖe akɔ ne esemenɔtɔ woaƒo ƒu le yewoƒe ŋkɔ mea nene nutɔgbe be nyi ma. Délégué syndical ya eyi tsã nyi dɔwɔtɔ ke dɔwɔtɔ ko le entreprise mea wole syndicat me. Ne syndicat la ɖo ye me ŋku le entreprise ya mea ede dzi na ame ɖeka be ne nɔ yi teƒe ne yeate nya nu ke ne dzɔdzɔm le entreprise ya me. Woawoe womeda ɖe akɔ na wo syndicat de dzi na wo alors que délégué du personnel ya woawoe wotɔ tɔwo da ɖe akɔ na wo. Aƒetɔ Amekudzi ɖe nume ku ɖe délégué du personnel ƒe dɔdeasiwo ŋu gblɔ be. Délégué du personnel ya woƒe dɔdeasie nyi be woakpɔ gbɔ be ehiã ko ne le edoa me tse tso woƒe dɔwɔwɔwo me kote condition ka me wole dɔa wɔm nɔ. Woawoe la adze agba akpɔ woƒe ƒetoa. Dɔwɔtɔ ɖe eɖo problème fifi dzea la te to délégué du personnel dzi kpɔ yiƒe patron. Ga ele kposi be wo be enya xɔ ɖe akɔ le dɔwɔtɔ kudo patron dome. Délégué du personnel wa wonyi ame ɖe ke inspecteur du travail wo wɔna dɔ kunɔ le entreprise ya me. Délégué du personnel wo gba nyi ame ke ne entreprise ya eɖo problème vi ɖe fi dze ye wo bobo be wo ɖo aɖiɖi dɔwɔtɔ kpɔtɔ. Alo mi dzi la tso entreprise ya ŋutɔ tsã ehiã be woabiɔ woƒe avi. Magblɔ wo be vi ɖe kloea délégué du personnel me dɔ ko be te wɔna le entreprise mea ye ma. Le Aƒetɔ Amekudzi ƒe numeɖeɖe nu la, sea zi dɔƒetɔwo kple dɔwɔviwo dzi be woaɖo délégué du personnel. Ne mítsɔ míaƒe code du travail article 212 mea, dzidzi be nyi ne entreprise ɖokpo dɔwɔƒe ɖokpo be ne ƒe se ɖo dɔwɔviwo be to amewo ŋuti kpoa, ezi edzi be ela ɖo délégué du personnel. Ne esia gblɔe ma, ne dɔwɔtɔwo tsã ne wokpɔe be yewo sugbɔ yewo tɔgbetɔ me wo ŋuti kpoa, ehiã ne yewoa wone biɔ woƒe tɔ. Ne woƒe tɔ mele ewɔ ma na woa, wone va inspection du travail ne mianɔ conseil leke woawɔe ɖo be la zɔ ɖoa. Vevie be nyi bo be woɖo ɖo délégué du personnel. Esia nye Aƒetɔ Amekudzi Mawuli Meda, dɔsewo takpɔla le Ƒugonutome dɔsewo takpɔƒe le Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Ɣleti aɖewo nye sia Tsevie dugbonuglãwo ɖe tsimɔwo to ɣletiavitsia ƒe ʋemekɔwo me hena nugbegbe le etsiɖeame ƒe nyawo gbɔ le etsidzaɣeyiɣiwo me. Aleke kɔ siawo me le le etsidzadza megbe? Kɔametɔ aɖewo ɖe nu me. Etsi dza, etsi ɖona aƒea me na mí. Mía me mɔ ya dzi kekeŋ tsã menyo na o. Mɔa dzi gblẽna. Fi ya woɖe gɔŋta toe ya, ŋgba ɖena mí ya o vɔ ke mía me mɔ ya dzi koe menyo na o. Ta ne dze agbo akpɔ mía tsã mía me mɔa dzi na mí. Fi ya woɖe gɔŋta toe ya, ŋgba wɔna naɖeke o. Vɔ gɔŋta ya woɖea, ehiã be woawɔ enu ya se da ɖe gɔŋtawo nu. Nye la, ɖe meva haya xɔ ɖe dzia, vɔ game ke meva la, nye ŋutɔ dza míaƒe ame tsia dona ƒu, vɔ eyiwo ke dza ŋkekea me la, mekpɔ gblẽ naneke haɖe o. Ke gɔnta wɔ dɔ ema. Ke gɔnta meli oa ya etsia edona nuƒo na ame ɖewo le kote ma gama. Vɔa fifia ke woɖe gɔnta eka ɖe eme viɖe, ŋgba le si be tsã ene o. Amea ƒe ame ya ne tsi dza kɔ be tsi dzadza ya etsina le aƒea me ya. Ke atu le gia ya metona le gia vana ya o. Vɔ aƒea me ya enɔna aƒea me. Esia nye kɔametɔ aɖewo ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Peace Avɔnyo, tsiaƒe sedekui ƒe tatɔa ƒo nu ku ɖe kɔame ŋu le tsidzadza megbe eye wòwɔ yɔyɔ na emenɔlawo ɖe beléle na etsimɔwo ŋu. Le nyawo toto mea, etsi meɖe ame ɖeke abe tsã ene o. Etsiawo kekeŋ wobe dzo kɔa, woyi gɔŋta me. Gɔŋtawoe wɔ wobe dɔ. Etsiawo dzo kekeŋ, ɖeke ŋgba kpɔtɔ ɖe mía gbɔ o. Vɔa ne míagblɔa, mɔwo dzi koe baba ɖo nɔna anyi. Vɔa edze be míawo akɔmeviwo tsã míɖo ɖe akɔ asi de dɔa me atsɔ kodzoe aɖe mɔ na tsia ne mate ɖo gɔŋta gã me kpoa. La mea ŋgba li o. Vɔ mí ŋutɔ koe la kpe ɖe mía ekɔa ŋuti awɔ ɖo ɖe kpɔa, ekɔa me la va kɔ ne mí nyuie ɖe loo. Ee, gɔnta ya ewɔe na mí vɔ. Donc míwo ŋutɔ míwoe la dzra gɔnta me ɖo. Etsia gbe va kɔa, paa ela dzo. Vɔ ne gɔnta me ƒo ɖia, mate do mía dzi o. Ne mi lɔ gbe kɔ ɖe gɔnta mea, mate do mía dzi o. Donc yɔ kema ne kɔ ekɔ ame tɔn ke tsia vi tsiaƒe kple ʋe me nyo be míadzra gɔnta me ɖo. Míele bena gɔnta me. Ne nye be tsi ɖe xa le afi ɖea, míaɖe mɔ nɛ ma ɖo gɔnta me kɔa, a edzo. Ko nye me kɔ ame ɖe tsi dza kɔa, kɔ ame la ƒu ne mí ɖo. Esia nye Aƒetɔ Peace Avɔnyo, Tsiaƒe Sedekuia ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe. Numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be Tsevie Mary dɔwɔƒea de tutuɖo aɖe tome na dunenyo habɔbɔwo le Tsevie. Red Plus Togo wɔ tutuɖo na nyɔnuwo ku ɖe foyer amélioré alo adokpo tɔxɛ ŋu le Tsevie. Nu kae nye délégué du personnel ƒe dɔdeasiwo? Dɔsewo takpɔla ɖe nu me. Charlotte Tom Fire ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple ameɖiɖo Sylvain ye tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dzi yi nyuie.